بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja ziyán ekkán hóbor lamai diyé, hóbor yíanor mazé hoódde hotá loi, hóbor yíanor mazé onorá ze hóborgán ainnó, hóbor yíanor mazé ze hóborgín faiyó, hotá loiyaré, baade Kuranor ayat ibá loiyaré, zodi cé mil goríyoré onorá aijjó foijjonto asé dé cómoi íbar mazé onorá firi aiyó dé óile, onorálla háir asé, muúmikká antóu óile zobordos, yá ki cáñza fol, aró de asé dé cáñza faibá de yían, e Kuranor ayat ibáttu de asé dé ki hoó soó tuáñra fúniyoré amól goríba bóli acá gorír. Allaye beggúnoré fúnoiyá de, hoóiya de fúnoiyaré, amól goríyoré, Allar uzu firi aiyóre, towa istikfar goríyoré, Allar loi aró wada ahad gorí, beggún Ruáingga yó de asé dé, janor maa balaré de asé dé, nizor átor mazé basibálla fáisala loibá bóli acá gorír. Hon hotá bóli hoilé soó, Allaye hoódde, إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Allaye hoódde, ó manúic ókkol, tuáñra zodi cé añár kitaboré yaktumuna, aññí ze kitab di feçáiyi, ma anzalna, tuáñrar uore ze kitab ókkol nazil óiye, wal huda min baade ma bayyannahu linnasi, ó manúic ókkol, tuáñra añár kitabor hókkoré zodi tuáñra gubon goródde óile, tuáñra hókkoré zodi cé maincóre zanai nodiyóre gubon goródde óile, tuáñrar uore ki óibo? Ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allar torfóttu tuáñrar uore óisaf diya giyé. Tuáñra nizoré nize zettór mazé hókkor uore, hókkoré zettór mazé ezahár nogoríba, hókkor uore zettór mazé tuáñra nizoré nize fíl nuaibá, ar ar zonoré foóñsai nodibá, nize yó hókkor de asé dé gubon rakíba, hókkor uore nosolibá, tuáñra de asé dé Allar óisaf fabálla yó, óisafor uore tuáñra estemal ói giyói, tuáñrar uore Allar lahanot, Allar azab de asé dé, tuáñrar uore nazil ói giyói, tuáñrar uore kaim ói giyói, tuáñrar uore aái giyói. Toi híya baade híyanor basonor oijá Allaye dahái dedde tuáñrar uore zettór mazé héndilla lahanot azab aiccé dé ottór mazé tuáñra ki goríba? Amottú nisottú hoódde illallazina tubu wa aslahu. Hoódde tuáñra manúic ókkol toba goró, wa aslahu, tuáñra bála amól goró, wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim. Tuáñra toba goríyoré, wa ana tawwabur rahim. Tuáñra zodi cé alaihim, Allar uzu aiyódde óile, wa ana tawwabur rahim. Tuáñrare de asé dé, tuáñrar tobare de asé dé, maf gorá diya zaibo, tuáñrar tobare kobul gorí diya zaibo. Allah becók, híyanor mazé de asé dé Allah, sobse de asé dé, Allattú híyanor de asé dé ki asé? Kemota asé, pawar asé, Allattú hékmot asé. Allattú tagot asé. Tuáñra Allar uzu firi aiyó, Allaye tuáñrar tobare, wa ana tawwabur rahim. Allah becók de asé dé tuáñrar tobare kobul gorílebo. Yá baade hoódde, toó zodi cé tuáñra innallazina kafaru wa matu wa hum kuffarun, ulaika alaihim lanatullahi wal malaikati wan nasi ajmain. Ó manúic ókkol, tuáñra zodi toó kaforor fokké, ulaika alaihim lanatullahi, tuáñra zodi cé añár fírista ókkolor biccác nogoródde óile, tuáñra manúic ókkole ajmain, tuáñra zodi biccác nogoródde óile, tóile tuáñrar uore de asé dé, óde óde lanot tái zaibo goi. Khalidina fiha la yukaffafu anhumul azabu wa la hum yunzarun. Tuáñrar amolnama hoóde hál haze tot ói zaibo goi. Tuáñrare azabottú basoiya, wa la hum yunzarun. Tuáñra sáaijjo modot goróinna ar no faiba. Abbar nisottú hoódde, wa ilahukum ilahun wahidun. Tuáñra hoóde Allah ekor uore biccác ano, la ilaha. Tuáñra Allah ek de yían, tuáñra ki goró? Allah ek de yíanor uore, tuáñra Allar uore de asé de ebadot goró, Allah ekore mano. Illa huwar rahmanur rahim. Ziíne Allah ekor uore de asé de, tuáñra biccác rakíyore Allar ebadot goríba, Allar cóktire biccác goríba, Allar de asé de hár ekkán nezamore maniba, Allaye tuáñrare rahám goríbo. Abar hoódde Allaye tuáñrare rahám goríbo. Tuáñra Allah Rahmánur Rohím de yían honó cóndo nái. Tuáñra de asé de Allah Rahmánur Rohímor de asé de, ki goró? Biccácore tuáñra dilor mazé erada goró, ekin goró, tuáñra Allar biccácor uore aiyóre, tuáñra de asé de ham goró. Tuáñra zedún mosibot asé, mosibot ínore tuáñra de asé de nizore nize Allah ekor uore aiyóre biccác goró, Allah ekore de asé de ebadot goró, Allar nezam mota solo. Zodi se no solodde óile, tóile tuáñra tobah de borbad. Yá añára 5000 fuain de Mog bagir mazé tinnin loiye buli hoór. Eçé kessú commander boinne, kessú de asé de sipai boinne, kessú odhoilla modhoilla, bout dhoilla nái né. Te hítara yá loi baade abbar afsús gorér. Te yián kiyólla Mog bagiye de asé de Ruáingare golaiyé de, yián Ruáingaye no baber. Montor Mog bagiye babiyóre golaiyé. Kiyólla Mog bagittú hámaka zaga yiánoré dohól gora forer. Ó báiyain, e Kuranor ayat iínoré biccác no gorónor zoriya aijja de asé de tuáñrar hálot soó. Tuáñrar uore yá ki mosibot, tuáñrar uore yá ki de asé de bifot, yá ki beizzoti, yá ki zilloti, sár mettú tuáñralla aró beizzoti ar de zilloti entezar gorér. Tuáñra duniyait táiti ze cáñzagan tuáñrar muúntu aró aibár asé, í hondilla cáñza háiba de yían Kuranor ayat ibáttu de asé de tuáñra malumat goró. Tuáñra eddúror mazé óile tuáñra de asé de zeéne baró héne Mog bagir ziín tinnin loiyé de 5000 fuain asó, tuáñra zodi se eddúror mazé gaa basaiyóre, tuáñra Arsár mazé zodi se dahel ódde óile, Allaye Kuranor mazé zendilla hoiyé héndilla tuáñra toba goró, tuáñra bála ham goríbar niyot goró, tuáñrare Allah sáaijjo goríbo, Allah modot goríbo. Zodi se tuáñrare fúnai yó dir, fúnai di baade yó zodi se tuáñra ogáraijja goródde óile, tuáñralla de asé de beci beizzoti ar de zilloti, sár mettú aró aibár de asé de entezarot asé. Kiyólla tuáñra laánot faiya koumor bútore zodi se tuáñra góli zorgói de óile, tuáñrar Allah laánot ibáre hótom goríbolla, tuáñrar sáaijjo modot goríbolla honó maincóttu de asé de cókti no táibo. Ar kiyamotor maçór mazé tuáñrar amolnama zettór mazé hálka ói zaibogói, fatol ói zaibogói, tuáñra de asé de azabor mustahek ói zaibogói. Kiyamotor maçór mazé tuáñralla honó uggúa manúic sáaijjo goróinna no tákibo, no bonibo, cófaat doinna no tákibo. Allar nobiye tuáñralla sufaríc no goríbo. Aijjó ki sáza faiyó? Tuáñra Ruáingga ókkole eçé gurúfor mazé boóut zone boóut dhoilla hotá ókkol hoór. Aññí omaincór uore bicí hétab gorí óre hoóir, Allaye ó Allah tui fúnor, ze maincé Amire Muhtaram Abu Ammar Jununi, Moulana Mustak sábore, ze maincé mocora diyóre Allah ziyólot golaiyé, Allah tui duniyair uore táiti, ó Allah, tui de asé de yiánor bodola loi de, duniyait táiti bodola loi de, ya Allah tui tarár uore laánot, tarár uore gozob, azab, tui zendilla dibi buli hoiyós tor muminolla, tui héndilla gorí estemal gor Allah. Honó ekka dattú de asé de buzí no fara manúic giyé goi, ya Allah, mumin ibáre tui tulí diyé tui, hamot lamai diyé de tui, híbar de asé de bodola loibi diyé tui. Ó Allah, ze Ruáingga ettefakolla buli hoiyóre, ettalafi gorí gorí ettefakore bái feler. Ya Allah, tui honó uggúa maincóre de asé de íba ze óuk goi. Ó Allah, tui de asé de íbare honó mikkáttu óile, honó mikkáttu yiánor bodolar mazé tui de asé de bisar gorí de duniyait táiti. Kiyólla añára Ruáingga duniyaittú hótom óibar thaim óiye Allah. Hé, en uggúa thaimor mazé tor uggúa bondare, tor uggúa de asé de insánore, tui de asé de iman nosíb goríyore, ze Arkanor mazé tor dinolla bóli tui lamai dili, híbar zimma asós de tui. Ó Allah, duniyair mazé honíkiye zimmadari adai gorédde dahá no zar. Ó Allah, tor hotá loiyaré Arkanor zobinor mazé íba dahél óil de, yá Allah, tui de asé de moóic íbare eka sári no dis. Ze Abu Ammar Jununi dahá borkátuhu, Moulana Mustak sáb, ó Allah, e duwá maincór bodolar mazé tui nize zimma loiyaré Allah, tui zendilla hoiyós, "Wa makaru, wa makarallah, wallahu khairul makirin." Ó Allah, tor zimmar uzu sairé yá añí uggúa manúic, yá Allah, tui ekká Allah, tui Allah, tor arocor mazé 24 gónta tui de asé de cagálor mazé asós, tui Kuranor mazé hoiyós. Ó Allah, tui de asé de honó mikkáttu de asé de, tui taab no, honó mikkáttu tottú de asé de ki nái, thaim honó tottú bondó nái. Ó Allah, ze honó thaimor mazé, ó Allah, tui añár uggúa de asé de endilla muúmen bonda, tui muúmen banaiyóre tui Arkanor mazé dahél goráili Allah, tor de asé de ordar maniyóre íba dahél óil, aijja de asé de íbare kessú musolmanor name musolman ókkole de asé de kafer Yuhud Nasara loi miliyóre ze sizinor mazé dahél goráiyóre tañre de asé de atkai raikké, yíanottú de asé de tuáñr nejat sára e manúic iín de asé de abar wafes firi aiyón honó sombob no Allah. Tui Allah tor rahámotor ummait, ó Allah, tui rahám goríyore, tui doya goríyore, ó Allah, tor piyara manúic din, manúic inore tui de asé de Allah, sizinottú tui bair gor Allah. Ó Allah, tui Allah, mone hoilé lokkó lokkó kuthí kuthí manúic luksan óile ók goi. Tui toó e manúic inore tui de asé de Allah, sizinottú bair gorí de Allah, ya arhamar rahimin. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على